Slash Phil tilde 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 18 tilde tilde 18 tilde 18 Minecraft Air slash TP at P 1234 tilde tilde 5678 slash TP at P greater than X less than minus greater than Z less than slash summon Minecraft villager tilde tilde slash summon villager greater than X less than greater than Y less than greater than Z less than slash summon Minecraft player tilde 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 slash particle Minecraft rainbow tilde tilde 7 tilde 7 tilde 111 0.1 100 slash fill 164 101 L 110 74 110 Minecraft Air Minecraft Party slash effect slash say party time everyone invited help give TP summon kill say time weather spawn point effect XP execute fill set word spawn deer scoreboard slash give at S spawn egg 151 slash give at S light underscore black 151 slash fill tilde tilde 30 tilde tilde 30 tilde tilde 30 air slash give at S debug stick slash title at title slash game role show coordinates true slash TP at title V pagsugod panugon idibuho ang hulagaway kung unsa kini nga nagtangkob sa komunidad sa gihatag nga ng putong 1 lugar nga makakat-on kita sa pagbasa o pagsulat 2 lugar dulaanan 3 diri mangumpra og mga pagkaon 4 lugar diin pwedeng duphan ang sakit 5 balay ampo diha sa mga tawo V pagsukod panugod tubaga ang mga pangutana ug isuwat sa tubag ang papel ang letra sa akong saktong tubag 1 kinsa man ang mga paglangkop sa komunidad A mga tawo B hayop C tanong D bukla kinsa ang mutabang